Шупашкарти Степан Максимов ячӗпе хисепленекен музыка шкулӗнче Петр Павлов альт калаканӑн концерчӗ пулчӗ. Куракансем ҫамрӑк музыкҫӑ ӑсталӑхне пысӑка хурса хакларӗҫ, унӑн пуласлӑхӗ ӑнӑҫлӑ пуласса шантарчӗҫ. Кӳлепипе альта сӗрме купӑсран уйӑрма та ҫук пулӗ, унтан кӑшт пысӑкрах кӑна вӑл. Янравӗпе вара хулӑм сасӑллӑ хӗрарӑмӑн тарӑн та ҫӑра тембрне аса илтерет. Ахальтен мар пулӗ композиторсем оркестр хайлавӗсенче хӗрӳ юрату туйӑмӗпе ҫыхӑннӑ кӗвӗсене ятарласах альт валли ҫыраҫҫӗ. Петр Павлов Мускаври консерватори ҫумӗнче тӗп музыка шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ. Унӑн репертуарӗ ҫав тери анлӑ. Концерт программине Бахран Барток таран тесе ят панӑ. Альт валли ҫырнӑ чи кӑткӑс хайлавсене янратрӗ вӑл. Сӑмахран, Венгри композиторӗн Белла Бартокӑн концертӗнче чӑваш кӗввисене ҫывӑх интонаци нумай. Тӗнчипе паллӑ автор хӑй вӑхӑтӗнче Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсен фольклорне нумай тӗпченӗ. Петр Павлов инструмента ҫав тери юратни, унӑн сассине ҫӑмӑллӑн кӑларни тӳррӗнех курӑнчӗ. Ӑна итлемешкӗн хулари чи пултаруллӑ та ӑста музыкҫӑсем пухӑннӑ. Петӗр пирӗн шкулта 5 ҫул вӗреннӗ, ҫав тери пултаруллӑ та тарават каччӑ. Мускавра пӗлӳ пухнӑ хыҫҫӑн ӑна паллама та ҫук. Ӑсталӑхӗ ҫав тери вӑйлӑ аталаннӑ, тет Людмила Петрова сӗрме купӑсҫӑ. Ман ывӑл Шупашкарти пӗрремӗш музыкальнӑй шкулта вӗренсе, 5 ҫул унта вӗренчӗ. Ун хыҫҫӑн эпир Мускава кайс терӗмӗр вӗренме малалла. Центральный музыкальной школӑри при Московской консерваторинче. Малалла вот кӑҫал ҫав школа пӗтерчӗ халь. Малалла вон тата вӗренме кӗрешӗн Московской консерваторине. Ывӑлӗ пултарулӑхне кирлӗ таран аталантартӑр тесе ашшӗ нумай вӑй хурать. Александр Павлов баян калакана хӑйне те Шупашкарта лайӑх пӗлеҫҫӗ. Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ ҫынни пулас музыкҫӑсене хатӗрлет, фольклор ушкӑнӗсенче тӑрӑшать. Концерт ӑнӑҫлӑхӗ чаплӑ концертмейстер, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Юрий Трепов пианист ӑсталӑхӗнчен те нумай килчӗ. Чӑвашсенчен тӗнчипе паллӑ музыкҫӑ сахал мар тухнӑ, оркестр инструменчӗсемпе калакансем, юрӑҫсемпе пианистсем. Петр Павлов та вӗсен йышне кӗрсе тӑван ҫӗршывӑн музыка ӳнерне ҫӗнӗ вӑй хушасса шанас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Семен Антонов.